Тампа районун кирес халжая агрохайс хала хортас куотагары үс сезонунан үлі лағыр үлелер. Сарсардыттан лағыр оғылара үнәйлерін көрілер, кроликтарын бөбейділер. Айылғалын алтығар оғылар көттәрек Сандра Хабычарова көпсетті. Кроликтар түрілер әгер 200 грамм олалар. Келер, кемелер тұра дақтырынан хайманы оқтақ бұд, ағары хайаннар бәл оғыларының хектарын хап олхен айдар баққан ағы жауд мұнна. Намына Сырымятникова эти курдук куролук тугунан берке билер. Ол курдук кинини манна кыгыннары сайыннары бу кыгылы көрөргө мастара үйретер. Онтон осколага барыта күн бүгүн сүрбө куролук итилер. Кылга тогустен төрүлөр. Онда агыс тогулак болду хороктор. Хамер бебите 14 15 атылыбыт. Тиридинен булланы огула турутка берге тегелле өтүлүк тегелер. Онда этин силлер дечисеске. Себеске сөз героя Федор Холопкафатын сүгер кирес қалжайы ортос колата 212 верен әтчілэх. Бұй өрәк кіғата 212 сылтан ағыры қайысқынан сетихілэх түгілелер. Растене водства, животна водства, еті күрдік оғылару үленен ете манна сүрін сорук. Оны тағынан бұйыл беге олаттарға қаяндығаны бұ әркеге болан трақтары бұхылық тақтар деммет. Үмтызы трақтарға час көрімміт, бұйылғыттан ағалан трақтар бедені берек тақпет. Баяған Тайкескиле маннагаттах оскола лагыры үс сезонунан сетте онугону хабан сайына айтере нэхти гүлэлир лагыр оголора манна огур отагын көрөлдөр королуктарында бөбөйдилер. Сэдда тостан келебет онна кэрен хаан барамыт оскола гөлэлибет эветер поля оран картофуйга баран сыс растыбет тапкелибет келемет эветтибет он көтөн оньюбут төлөө булана угутабы деген. Баяғынтай оғылары қырахастырттан барат түнен кең білейлі әқ болан ұлы аталылар, оны ұқы бос қолаға ити күрдік ұслобыя барта терілді бит. Класс, лагет, роста, класс! Александра Хабычарова, Владимир Копырин, Николай Колодезников, Саха телевидение, Томпо, Кирес Халджайы.